Seigneur éternel, mon âme t'élève en ce jour, non pas à cause de mes forces, mais en dépit de mes faiblesses. Je viens devant toi, non pour fuir mes défis, mais pour comprendre que, dans ta sagesse infinie, chaque obstacle est une preuve de ton amour et de ton choix pour ma vie. Ta parole déclare « Car mes pensées ne sont pas vos pensées, et mes voix ne sont pas vos voix, dit l'Éternel. Autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant mes voix sont élevées au-dessus de vos voix, et mes pensées au-dessus de vos pensées. » Ésaïe 55, 8 à 9. Seigneur, je reconnais que, dans ton plan souverain, tu permets parfois des saisons d'épreuve, non pour me détruire, mais pour me fortifier, non pour m'abandonner, mais pour me préparer à un appel supérieur. Aujourd'hui, je me tiens devant toi, avec assurance et foi, proclamant que je suis ton choix, malgré les tempêtes de la vie. Seigneur, je veux comprendre pleinement ce que signifie être ton enfant. Dans ton amour, tu disciplines ceux que tu as appelés, comme un père corrige son enfant bien-aimé. Ta parole est claire. Mon fils, ne méprise pas la correction du Seigneur et ne te décourage pas lorsqu'il te reprend, car le Seigneur corrige celui qu'il aime et il châtie tout enfant qu'il reconnaît pour sien. Hébreux 12, 5 à 6. Seigneur, aide-moi à ne pas voir l'épreuve comme un rejet, mais comme une preuve que je fais partie de tes élus. Job, ce serviteur fidèle, a compris cette vérité. Même lorsqu'il était plongé dans une souffrance indescriptible, il a proclamé avec foi. Mais il sait quelle voie j'ai suivie. S'il me mettait à l'épreuve, je sortirais pur comme l'or. Job 23, 10. Seigneur, je t'invite à me purifier. Fais de moi une personne meilleure, plus forte et plus proche de toi. Même si je ne comprends pas toujours tes voies, je choisis de te faire confiance, sachant que celui qui a commencé en vous une bonne œuvre la rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ. Philippiens 1:6. Seigneur, tout au long de l'histoire biblique, tu as montré que ceux que tu choisis traversent souvent des épreuves avant d'être élevés. Cela me rappelle que mes défis ne sont pas une punition, mais une préparation pour une mission supérieure. Seigneur, tu as donné des rêves à Joseph, des visions qui annonçaient sa destinée de leader. Mais avant d'atteindre cette position, il a été rejeté par ses frères, vendu comme esclave, faussement accusé et emprisonné. Malgré tout, Joseph n'a jamais perdu sa foi en toi, et au bon moment, tu l'as élevé pour sauver des nations. Seigneur, comme Joseph, je choisis de te faire confiance, même lorsque mes rêves semblent éloignés. Je proclame avec foi que les projets de l'Éternel subsistent à toujours, et les desseins de son cœur, de génération en génération. Psaume 33, 11. David, un simple berger, était méprisé par ses frères, mais tu l'as vu comme un homme selon ton cœur. Tu l'as choisi pour être roi d'Israël, mais avant de régner, il a dû fuir Saül, endurer l'exil et affronter de nombreux ennemis. Malgré cela, David a déclaré « L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte ?» Psaume 27, premier verset. Seigneur, aide-moi à imiter la foi de David. Quand les obstacles surgissent, donne-moi la force de proclamer tes promesses. Seigneur, je sais que tes bénédictions sont grandes, mais elles nécessitent un cœur préparé. Tout comme un diamant est taillé pour révéler sa beauté, tu utilises les épreuves pour façonner mes pensées et mon caractère. Abraham, appelé le père de la foi, a dû attendre des décennies pour voir l'accomplissement de tes promesses. Tu lui avais promis une descendance innombrable, mais il a dû faire face à des années de stérilité et d'incertitude. Malgré tout, il a gardé confiance et la Bible déclare « Il crut à l'Éternel, qui le lui imputa à justice. » Genèse 15:6. Seigneur, comme Abraham, je veux attendre avec foi.
même lorsque les délais semblent longs. Aide-moi à proclamer que tes promesses sont fidèles. Job a traversé des pertes dévastatrices, perdant sa famille, sa santé et ses biens. Mais il a refusé de maudire ton nom, déclarant « L'Éternel a donné et l'Éternel a ôté, que le nom de l'Éternel soit béni. » Job 1:21. Et au final, tu l'as béni au-delà de ses attentes. Seigneur, rappelle-moi que tes bénédictions futures sont bien plus grandes que les pertes actuelles. Aide-moi à garder une perspective éternelle. Seigneur, donne-moi la capacité de t'adorer, même au milieu de mes défis. Que mes épreuves ne diminuent pas ma louange, mais l'intensifient. Quand Paul et Silas étaient en prison, enchaînés et battus pour avoir proclamé ton nom, ils n'ont pas succombé au désespoir. Au lieu de cela, ils ont chanté des hymnes, et leurs louanges ont provoqué un tremblement de terre qui a brisé leurs chaînes. Actes 16, 25 à 26. Seigneur, je veux apprendre à louer comme eux. Peu importe ma situation, je proclame que tu es digne, car je sais que les légères afflictions du moment présent produisent pour nous, au-delà de toute mesure, un poids éternel de gloire. 2 Corinthiens 4, 17. Seigneur, je crois que l'adoration est une arme puissante. Quand les murailles de Jéricho semblaient invincibles, tu as demandé à ton peuple de marcher autour en louant ton nom. Et au 7e jour, les murailles sont tombées. Josué 6:20. Seigneur, aide-moi à louer dans la foi, même lorsque je ne vois pas encore la victoire. Père céleste, je proclame avec audace que je suis ton choix. Je me tiens sur la promesse de Jésus-Christ qui a dit « Vous ne m'avez pas choisi, mais moi je vous ai choisi et je vous ai établi afin que vous alliez et que vous portiez du fruit. » Jean 15, 16. Seigneur, rappelle-moi que mon identité ne vient pas de mes circonstances, mais de ton appel sur ma vie. Comme Jérémie, tu m'as connu avant ma naissance et tu m'as mis à part pour une mission divine. Jérémie 1:5. Seigneur, je t'honore pour ce que tu as déjà fait et je t'adore pour ce que tu feras encore. Je proclame avec foi que Dieu n'est pas un homme pour mentir, ni un fils d'homme pour se repentir. Ce qu'il dit, ne le fera-t-il pas? Ce qu'il promet, ne l'accomplira-t-il pas? Numéros 23, 19. Seigneur, je sais que tu accompliras tes promesses. Seigneur, comme Jésus l'a enseigné, je prie que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Matthieu 6:10. Je choisis de te faire confiance, sachant que ton plan est parfait et que toute chose concourt au bien de ceux qui t'aiment. Romains 8:28. Seigneur, je t'honore pour ton œuvre dans ma vie. Je t'invite à continuer à me façonner, à me purifier et à m'élever. Je proclame que je suis ton choix, appelé à porter du fruit et préparé pour une gloire éternelle. Je fais cette prière dans le nom puissant de Jésus-Christ. Amen et Amen. Seigneur éternel, mon âme t'élève en ce jour, non pas à cause de mes forces, mais en dépit de mes faiblesses. Je viens devant toi, non pour fuir mes défis, mais pour comprendre que, dans ta sagesse infinie, chaque obstacle est une preuve de ton amour et de ton choix pour ma vie. Ta parole déclare « Car mes pensées ne sont pas vos pensées, et mes voix ne sont pas vos voix, dit l'Éternel. Autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant mes voix sont élevées au-dessus de vos voix, et mes pensées au-dessus de vos pensées. » Ésaïe 55, 8 à 9. Seigneur, je reconnais que, dans ton plan souverain, tu permets parfois des saisons d'épreuve, non pour me détruire, mais pour me fortifier, non pour m'abandonner, mais pour me préparer à un appel supérieur. Aujourd'hui, je me tiens devant toi, avec assurance et foi, proclamant que je suis ton choix, malgré les tempêtes de la vie. Seigneur, je veux comprendre pleinement ce que signifie être ton enfant.
Dans ton amour, tu disciplines ceux que tu as appelés, comme un père corrige son enfant bien-aimé. Ta parole est claire. Mon fils, ne méprise pas la correction du Seigneur et ne te décourage pas lorsqu'il te reprend, car le Seigneur corrige celui qu'il aime et il châtie tout enfant qu'il reconnaît pour sien. Hébreux 12, 5 à 6. Seigneur, aide-moi à ne pas voir l'épreuve comme un rejet, mais comme une preuve que je fais partie de tes élus. Job, ce serviteur fidèle, a compris cette vérité. Même lorsqu'il était plongé dans une souffrance indescriptible, il a proclamé avec foi. Mais il sait quelle voie j'ai suivie. S'il me mettait à l'épreuve, je sortirais pur comme l'or. Job 23, 10. Seigneur, je t'invite à me purifier. Fais de moi une personne meilleure, plus forte et plus proche de toi. Même si je ne comprends pas toujours tes voies, je choisis de te faire confiance, sachant que celui qui a commencé en vous une bonne œuvre la rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ. Philippiens 1:6. Seigneur, tout au long de l'histoire biblique, tu as montré que ceux que tu choisis traversent souvent des épreuves avant d'être élevés. Cela me rappelle que mes défis ne sont pas une punition, mais une préparation pour une mission supérieure. Seigneur, tu as donné des rêves à Joseph, des visions qui annonçaient sa destinée de leader. Mais avant d'atteindre cette position, il a été rejeté par ses frères, vendu comme esclave, faussement accusé et emprisonné. Malgré tout, Joseph n'a jamais perdu sa foi en toi, et au bon moment, tu l'as élevé pour sauver des nations. Seigneur, comme Joseph, je choisis de te faire confiance, même lorsque mes rêves semblent éloignés. Je proclame avec foi que les projets de l'Éternel subsistent à toujours et les desseins de son cœur, de génération en génération. Psaume 33, 11. David, un simple berger, était méprisé par ses frères, mais tu l'as vu comme un homme selon ton cœur. Tu l'as choisi pour être roi d'Israël, mais avant de régner, il a dû fuir Saül, endurer l'exil et affronter de nombreux ennemis. Malgré cela, David a déclaré « L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte ?» Psaume 27, premier verset. Seigneur, aide-moi à imiter la foi de David. Quand les obstacles surgissent, donne-moi la force de proclamer tes promesses. Seigneur, je sais que tes bénédictions sont grandes, mais elles nécessitent un cœur préparé. Tout comme un diamant est taillé pour révéler sa beauté, tu utilises les épreuves pour façonner mes pensées et mon caractère. Abraham, appelé le père de la foi, a dû attendre des décennies pour voir l'accomplissement de tes promesses. Tu lui avais promis une descendance innombrable, mais il a dû faire face à des années de stérilité et d'incertitude. Malgré tout, il a gardé confiance et la Bible déclare « Il crut à l'Éternel, qui le lui imputa à justice. » Genèse 15:6. Seigneur, comme Abraham, je veux attendre avec foi. Même lorsque les délais semblent longs, aide-moi à proclamer que tes promesses sont fidèles. Job a traversé des pertes dévastatrices, perdant sa famille, sa santé et ses biens. Mais il a refusé de maudire ton nom, déclarant « L'Éternel a donné et l'Éternel a ôté, que le nom de l'Éternel soit béni. » Job 1:21. Et au final, tu l'as béni au-delà de ses attentes. Seigneur, rappelle-moi que tes bénédictions futures sont bien plus grandes que les pertes actuelles. Aide-moi à garder une perspective éternelle. Seigneur, donne-moi la capacité de t'adorer, même au milieu de mes défis. Que mes épreuves ne diminuent pas ma louange, mais l'intensifient. Quand Paul et Silas étaient en prison, enchaînés et battus pour avoir proclamé ton nom, ils n'ont pas succombé au désespoir. Au lieu de cela, ils ont chanté des hymnes et leurs louanges ont provoqué un tremblement de terre qui a brisé leurs chaînes. Actes 16, 25 à 26. Seigneur,
Je veux apprendre à louer comme eux. Peu importe ma situation, je proclame que tu es digne, car je sais que les légères afflictions du moment présent produisent pour nous, au-delà de toute mesure, un poids éternel de gloire. 2 Corinthiens 4, 17. Seigneur, je crois que l'adoration est une arme puissante. Quand les murailles de Jéricho semblaient invincibles, tu as demandé à ton peuple de marcher autour en louant ton nom. Et au 7e jour, les murailles sont tombées. Josué 6:20. Seigneur, aide-moi à louer dans la foi, même lorsque je ne vois pas encore la victoire. Père céleste, je proclame avec audace que je suis ton choix. Je me tiens sur la promesse de Jésus-Christ qui a dit « Vous ne m'avez pas choisi, mais moi je vous ai choisi et je vous ai établi afin que vous alliez et que vous portiez du fruit. » Jean 15, 16. Seigneur, rappelle-moi que mon identité ne vient pas de mes circonstances, mais de ton appel sur ma vie. Comme Jérémie, tu m'as connu avant ma naissance et tu m'as mis à part pour une mission divine. Jérémie 1:5. Seigneur, je t'honore pour ce que tu as déjà fait et je t'adore pour ce que tu feras encore. Je proclame avec foi que Dieu n'est pas un homme pour mentir, ni un fils d'homme pour se repentir. Ce qu'il dit, ne le fera-t-il pas? Ce qu'il promet, ne l'accomplira-t-il pas? Numéros 23, 19. Seigneur, je sais que tu accompliras tes promesses. Seigneur, comme Jésus l'a enseigné, je prie que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Matthieu 6:10. Je choisis de te faire confiance, sachant que ton plan est parfait et que toute chose concourt au bien de ceux qui t'aiment. Romains 8:28. Seigneur, je t'honore pour ton œuvre dans ma vie. Je t'invite à continuer à me façonner, à me purifier et à m'élever. Je proclame que je suis ton choix, appelé à porter du fruit et préparé pour une gloire éternelle. Je fais cette prière dans le nom puissant de Jésus-Christ. Amen et Amen. Seigneur éternel, mon âme t'élève en ce jour, non pas à cause de mes forces, mais en dépit de mes faiblesses. Je viens devant toi, non pour fuir mes défis, mais pour comprendre que, dans ta sagesse infinie, chaque obstacle est une preuve de ton amour et de ton choix pour ma vie. Ta parole déclare « Car mes pensées ne sont pas vos pensées, et mes voix ne sont pas vos voix, dit l'Éternel. Autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant mes voix sont élevées au-dessus de vos voix, et mes pensées au-dessus de vos pensées. » Ésaïe 55, 8 à 9. Seigneur, je reconnais que, dans ton plan souverain, tu permets parfois des saisons d'épreuve, non pour me détruire, mais pour me fortifier, non pour m'abandonner, mais pour me préparer à un appel supérieur. Aujourd'hui, je me tiens devant toi, avec assurance et foi, proclamant que je suis ton choix, malgré les tempêtes de la vie. Seigneur, je veux comprendre pleinement ce que signifie être ton enfant. Dans ton amour, tu disciplines ceux que tu as appelés, comme un père corrige son enfant bien-aimé. Ta parole est claire. Mon fils, ne méprise pas la correction du Seigneur et ne te décourage pas lorsqu'il te reprend, car le Seigneur corrige celui qu'il aime et il châtie tout enfant qu'il reconnaît pour sien. Hébreux 12, 5 à 6. Seigneur, aide-moi à ne pas voir l'épreuve comme un rejet, mais comme une preuve que je fais partie de tes élus. Job, ce serviteur fidèle, a compris cette vérité. Même lorsqu'il était plongé dans une souffrance indescriptible, il a proclamé avec foi. Mais il sait quelle voie j'ai suivie. S'il me mettait à l'épreuve, je sortirais pur comme l'or. Job 23, 10. Seigneur, je t'invite à me purifier. Fais de moi une personne meilleure, plus forte et plus proche de toi. Même si je ne comprends pas toujours tes voies, je choisis de te faire confiance, sachant que
Celui qui a commencé en vous une bonne œuvre la rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ. Philippiens 1:6. Seigneur, tout au long de l'histoire biblique, tu as montré que ceux que tu choisis traversent souvent des épreuves avant d'être élevés. Cela me rappelle que mes défis ne sont pas une punition, mais une préparation pour une mission supérieure. Seigneur, tu as donné des rêves à Joseph, des visions qui annonçaient sa destinée de leader. Mais avant d'atteindre cette position, il a été rejeté par ses frères, vendu comme esclave, faussement accusé et emprisonné. Malgré tout, Joseph n'a jamais perdu sa foi en toi, et au bon moment, tu l'as élevé pour sauver des nations. Seigneur, comme Joseph, je choisis de te faire confiance, même lorsque mes rêves semblent éloignés. Je proclame avec foi que les projets de l'Éternel subsistent à toujours et les desseins de son cœur, de génération en génération. Psaume 33, 11. David, un simple berger, était méprisé par ses frères, mais tu l'as vu comme un homme selon ton cœur. Tu l'as choisi pour être roi d'Israël, mais avant de régner, il a dû fuir Saül, endurer l'exil et affronter de nombreux ennemis. Malgré cela, David a déclaré « L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte ?» Psaume 27, premier verset. Seigneur, aide-moi à imiter la foi de David. Quand les obstacles surgissent, donne-moi la force de proclamer tes promesses. Seigneur, je sais que tes bénédictions sont grandes, mais elles nécessitent un cœur préparé. Tout comme un diamant est taillé pour révéler sa beauté, tu utilises les épreuves pour façonner mes pensées et mon caractère. Abraham, appelé le père de la foi, a dû attendre des décennies pour voir l'accomplissement de tes promesses. Tu lui avais promis une descendance innombrable, mais il a dû faire face à des années de stérilité et d'incertitude. Malgré tout, il a gardé confiance et la Bible déclare « Il crut à l'Éternel, qui le lui imputa à justice. » Genèse 15:6. Seigneur, comme Abraham, je veux attendre avec foi. Même lorsque les délais semblent longs, aide-moi à proclamer que tes promesses sont fidèles. Job a traversé des pertes dévastatrices, perdant sa famille, sa santé et ses biens. Mais il a refusé de maudire ton nom, déclarant « L'Éternel a donné et l'Éternel a ôté, que le nom de l'Éternel soit béni. » Job 1:21. Et au final, tu l'as béni au-delà de ses attentes. Seigneur, rappelle-moi que tes bénédictions futures sont bien plus grandes que les pertes actuelles. Aide-moi à garder une perspective éternelle. Seigneur, donne-moi la capacité de t'adorer, même au milieu de mes défis. Que mes épreuves ne diminuent pas ma louange, mais l'intensifient. Quand Paul et Silas étaient en prison, enchaînés et battus pour avoir proclamé ton nom, ils n'ont pas succombé au désespoir. Au lieu de cela, ils ont chanté des hymnes et leurs louanges ont provoqué un tremblement de terre qui a brisé leurs chaînes. Actes 16, 25 à 26. Seigneur, je veux apprendre à louer comme eux. Peu importe ma situation, je proclame que tu es digne, car je sais que les légères afflictions du moment présent produisent pour nous, au-delà de toute mesure, un poids éternel de gloire. 2 Corinthiens 4, 17. Seigneur, je crois que l'adoration est une arme puissante. Quand les murailles de Jéricho semblaient invincibles, tu as demandé à ton peuple de marcher autour en louant ton nom. Et au 7e jour, les murailles sont tombées. Josué 6:20. Seigneur, aide-moi à louer dans la foi, même lorsque je ne vois pas encore la victoire. Père céleste, je proclame avec audace que je suis ton choix. Je me tiens sur la promesse de Jésus-Christ qui a dit « Vous ne m'avez pas choisi, mais moi je vous ai choisi et je vous ai établi afin que vous alliez et que vous portiez du fruit. » Jean 15, 16.
Seigneur, rappelle-moi que mon identité ne vient pas de mes circonstances, mais de ton appel sur ma vie. Comme Jérémie, tu m'as connu avant ma naissance et tu m'as mis à part pour une mission divine. Jérémie 1,5. Seigneur, je t'honore pour ce que tu as déjà fait et je t'adore pour ce que tu feras encore. Je proclame avec foi que Dieu n'est pas un homme pour mentir, ni un fils d'homme pour se repentir. Ce qu'il dit, ne le fera-t-il pas? Ce qu'il promet, ne l'accomplira-t-il pas? Numéros 23, dies in. Seigneur, je sais que tu accompliras tes promesses. Seigneur, comme Jésus l'a enseigné, je prie que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Matthieu 6,10. Je choisis de te faire confiance, sachant que ton plan est parfait et que toute chose concourt au bien de ceux qui t'aiment. Romains 8,28. Seigneur, je t'honore pour ton œuvre dans ma vie. Je t'invite à continuer à me façonner, à me purifier et à m'élever. Je proclame que je suis ton choix, appelé à porter du fruit et préparé pour une gloire éternelle. Je fais cette prière dans le nom puissant de Jésus-Christ. Amen et Amen. Seigneur éternel, mon âme t'élève en ce jour, non pas à cause de mes forces, mais en dépit de mes faiblesses. Je viens devant toi, non pour fuir mes défis, mais pour comprendre que, dans ta sagesse infinie, chaque obstacle est une preuve de ton amour et de ton choix pour ma vie. Ta parole déclare « Car mes pensées ne sont pas vos pensées, et mes voix ne sont pas vos voix, dit l'Éternel. Autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant mes voix sont élevées au-dessus de vos voix, et mes pensées au-dessus de vos pensées. » Ésaïe 55, 8 à 9. Seigneur, je reconnais que, dans ton plan souverain, tu permets parfois des saisons d'épreuve, non pour me détruire, mais pour me fortifier, non pour m'abandonner, mais pour me préparer à un appel supérieur. Aujourd'hui, je me tiens devant toi, avec assurance et foi, proclamant que je suis ton choix, malgré les tempêtes de la vie. Seigneur, je veux comprendre pleinement ce que signifie être ton enfant. Dans ton amour, tu disciplines ceux que tu as appelés, comme un père corrige son enfant bien-aimé. Ta parole est claire. Mon fils, ne méprise pas la correction du Seigneur et ne te décourage pas lorsqu'il te reprend, car le Seigneur corrige celui qu'il aime et il châtie tout enfant qu'il reconnaît pour sien. Hébreux 12, 5 à 6. Seigneur, aide-moi à ne pas voir l'épreuve comme un rejet, mais comme une preuve que je fais partie de tes élus. Job, ce serviteur fidèle, a compris cette vérité. Même lorsqu'il était plongé dans une souffrance indescriptible, il a proclamé avec foi. Mais il sait quelle voie j'ai suivie. S'il me mettait à l'épreuve, je sortirais pur comme l'or. Job 23, 10. Seigneur, je t'invite à me purifier. Fais de moi une personne meilleure, plus forte et plus proche de toi. Même si je ne comprends pas toujours tes voies, je choisis de te faire confiance, sachant que celui qui a commencé en vous une bonne œuvre la rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ. Philippiens 1,6. Seigneur, tout au long de l'histoire biblique, tu as montré que ceux que tu choisis traversent souvent des épreuves avant d'être élevés. Cela me rappelle que mes défis ne sont pas une punition, mais une préparation pour une mission supérieure. Seigneur, tu as donné des rêves à Joseph, des visions qui annonçaient sa destinée de leader. Mais avant d'atteindre cette position, il a été rejeté par ses frères, vendu comme esclave, faussement accusé et emprisonné. Malgré tout, Joseph n'a jamais perdu sa foi en toi, et au bon moment, tu l'as élevé pour sauver des nations. Seigneur, comme Joseph, je choisis de te faire confiance, même lorsque mes rêves semblent éloignés. Je proclame avec foi que les projets de l'Éternel subsistent à toujours, et les desseins de son cœur, de génération en génération. Psaume
33, 11. David, un simple berger, était méprisé par ses frères, mais tu l'as vu comme un homme selon ton cœur. Tu l'as choisi pour être roi d'Israël, mais avant de régner, il a dû fuir Saül, endurer l'exil et affronter de nombreux ennemis. Malgré cela, David a déclaré « L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte ?» Psaume 27, premier verset. Seigneur, aide-moi à imiter la foi de David. Quand les obstacles surgissent, donne-moi la force de proclamer tes promesses. Seigneur, je sais que tes bénédictions sont grandes, mais elles nécessitent un cœur préparé. Tout comme un diamant est taillé pour révéler sa beauté, tu utilises les épreuves pour façonner mes pensées et mon caractère. Abraham, appelé le père de la foi, a dû attendre des décennies pour voir l'accomplissement de tes promesses. Tu lui avais promis une descendance innombrable, mais il a dû faire face à des années de stérilité et d'incertitude. Malgré tout, il a gardé confiance et la Bible déclare « Il crut à l'Éternel, qui le lui imputa à justice. » Genèse 15, 6. Seigneur, comme Abraham, je veux attendre avec foi. Même lorsque les délais semblent longs, aide-moi à proclamer que tes promesses sont fidèles. Job a traversé des pertes dévastatrices, perdant sa famille, sa santé et ses biens. Mais il a refusé de maudire ton nom, déclarant « L'Éternel a donné et l'Éternel a ôté, que le nom de l'Éternel soit béni. » Job 1:21. Et au final, tu l'as béni au-delà de ses attentes. Seigneur, rappelle-moi que tes bénédictions futures sont bien plus grandes que les pertes actuelles. Aide-moi à garder une perspective éternelle. Seigneur, donne-moi la capacité de t'adorer, même au milieu de mes défis. Que mes épreuves ne diminuent pas ma louange, mais l'intensifient. Quand Paul et Silas étaient en prison, enchaînés et battus pour avoir proclamé ton nom, ils n'ont pas succombé au désespoir. Au lieu de cela, ils ont chanté des hymnes et leurs louanges ont provoqué un tremblement de terre qui a brisé leurs chaînes. Actes 16, 25 à 26. Seigneur, je veux apprendre à louer comme eux. Peu importe ma situation, je proclame que tu es digne, car je sais que les légères afflictions du moment présent produisent pour nous, au-delà de toute mesure, un poids éternel de gloire. 2 Corinthiens 4, 17. Seigneur, je crois que l'adoration est une arme puissante. Quand les murailles de Jéricho semblaient invincibles, tu as demandé à ton peuple de marcher autour en louant ton nom. Et au 7e jour, les murailles sont tombées. Josué 6:20. Seigneur, aide-moi à louer dans la foi, même lorsque je ne vois pas encore la victoire. Père céleste, je proclame avec audace que je suis ton choix. Je me tiens sur la promesse de Jésus-Christ qui a dit « Vous ne m'avez pas choisi, mais moi je vous ai choisi et je vous ai établi afin que vous alliez et que vous portiez du fruit. » Jean 15, 16. Seigneur, rappelle-moi que mon identité ne vient pas de mes circonstances, mais de ton appel sur ma vie. Comme Jérémie, tu m'as connu avant ma naissance et tu m'as mis à part pour une mission divine. Jérémie 1:5. Seigneur, je t'honore pour ce que tu as déjà fait et je t'adore pour ce que tu feras encore. Je proclame avec foi que Dieu n'est pas un homme pour mentir, ni un fils d'homme pour se repentir. Ce qu'il dit, ne le fera-t-il pas? Ce qu'il promet, ne l'accomplira-t-il pas? Numéros 23, 19. Seigneur, je sais que tu accompliras tes promesses. Seigneur, comme Jésus l'a enseigné, je prie que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Matthieu 6, 10. Je choisis de te faire confiance, sachant que ton plan est parfait et que toute chose concourt au bien de ceux qui t'aiment. Romains 8, 28. Seigneur, je t'honore pour ton œuvre dans ma vie. Je t'invite à continuer à me façonner, à me purifier et à m'élever.
Je proclame que je suis ton choix, appelé à porter du fruit et préparé pour une gloire éternelle. Je fais cette prière dans le nom puissant de Jésus-Christ. Amen et Amen.